Y Fari Lwyd. Os ewch chi I Langynwyd yn maes teg y mis Ionawr, fallai byddwch chi'n gweld y Fari Lwyd. Pen ceffyl yw'r Fari Lwyd. Yn y gorffennol, roedd dynion yn mynd o dŷ I dŷ gyda'r Fari ac yn canu can I gael mynediad i'r tŷ. Wel dyma ni'n dŵad gyfeillion, di niwan I ofyn cion gynnar, I ofyn cion gynnar, I ofyn cion gynnar I ganin. Yn y tŷ, roedden nhw'n bwyta ac yn yfed ac yn dweud blwyddyn newydd dda ar y ffordd allan. Roedd pobl yn meddwl bod y Fari'n dod â lwc iddyn nhw ar ddechrau blwyddyn. Erbyn hyn, mae pawb yn cymryd rhan yn y dathlu. Mae pob mari'n wahanol, achos mae pob grŵp yn addurno ei mari'n wahanol. Fel arfer, mae'r Fari'n mynd I dafarnau nawr, ddim cartrefi. Mae pawb yn mwynhau gyda llawer o gerddoriaeth a chanu. Ysgrifennodd Mr J. Evans am y Fari Lwyd yn ei lyfr Y Tour Through Part of North Wales yn 1800, felly mae'n hen iawn. Ond mae'n wych bod pobl yn dathlu'r hen galan gyda'r Fari Lwyd heddiw.